bangsa Indonesia, kita juga tak luput dari cobaan yang tidak mudah ini, ujian yang amat berat ini. Tapi kita harus bersyukur, alhamdulillah, kita mampu menghadapinya dengan ketegaran. Kita tetap bisa tegak menjalankan roda kehidupan. Kita mampu beradaptasi dengan cara-cara baru agar wabah ini bisa kita batasi dan permasalahan perekonomian bisa kita selesaikan satu demi satu. Badai pandemi yang melanda dunia memukul berbagai sektor usaha, tidak terkecuali PT Kereta Api Indonesia Persero. Pandemi ini menempatkan manajemen KAI ke dalam tuntutan luar biasa bahwa perusahaan sedang menghadapi krisis. Perlu penanganan yang mengedepankan manajemen krisis dalam merespons dampak yang ditimbulkan. Transformasi merupakan pilihan yang tak terelakkan untuk KAI agar bertahan dan berkelanjutan dalam rangka mencapai visi dan misi. Transformasi bisnis dan budaya perusahaan